Ньурбачаан Эбэ кэрэ туонатыгар үһүс төгүлүн номнуо үгэскэ кубулуйбут улуустааҕы Дьөһөгөй оонньуулара 2-нче сүүрбэ бир сылгыһыттар күрэхтэрэ ыытылынна. Барыта холбоон үс нэһилиэктэн түөт хамаанда күөн көрөстүлэр. Ол курдук Ньурбачаантан 2 хамаанда бордоң уонна чаппанда нэһилиэктериттен кыттыгыллар. Күрэхтэ hitүмүгүнөн хүмердемик хамаанда бу республиканскай сылгыһыт күрэгар кыттабарыктактар. Оноттон hem bir любой күрэхтэхачы именно элбак күрэхтэхилах боллагына кыттар боллагын. Сыспайсияллаға кытта ыкса сетимнак сылгыһыттар аты ыңырдан сүйддерге сыарга көлүйен сыгдамны кайындырга комур капсагайга онтонда атын көрүңнерге сыты кирселери көрөйчүлерге билактаатылар. Манатахынан аты аяагырга керең ардар атынан тоңу харынан 600 метрага сүйрдүүгө биддилен кыйыһын күрәктәштеләр. Агитациялыкка, пропагандалыкка да нэһилиэктэргэ бартыгар хамаанда тураран киреллер боллар, онда нэһилиэк күрэхтэхиткэр зачет кахиллеран күрэхтэхин ораллары боллар. Олус үчүгэтэрэхэн болута. Оны табын Ньурбачааҥа хокко сырдаанын бәхти үлэлэбитим хылжыбытым. Наха үлэхет үрдэ хүрэхтэ амбрэстэ жондар үтүө мааны жон олохсуй битэрэ. Онон бу хылгы кураан түһүлкөтө болбутун үрдэмин үөрэбен манна тахсамын куру. Сылгыһыт көрәгә үс сыл устата Ньурбачааҥы ыытыллыбыты бит буоллагына кәдер сылтан атын нэһилиэктерге терьянгытар болуқтара. Ол курдук әһиил күрәк октябрьскә нэһилиэкке болыра мәктәреннә. Бастан биле бәбит нэһилиэк битигер оны биле сылгылаах нэһилиэктерин ыртабыппыт. Онтон 2 сыл бытыттан районнай уровеннәк оҥорукка демит тыл көтөгөммит. Бу 2 сыл подряд районнай оҥордубут. Онтон бу биле сылгылаах чону Дьөһөгөй оҕолорун биле өрүтүтэ хаджар нэһилиэктери үөрэннер, оннар бәтиннер демит бу октябрьская нэһилиэкке туттардыбыт. Тыңаһыннаах кирси түмүгүнөн кыйы өрөгөй Ньурбачаан маңнайгын өмердэ камада тыгар тигисте. Кинилерге сүүс сүрбэти хынча солковый суммалаах сертификат туттарылында. Жауына мантаныла кыттаачылар эһилге октябрьская нэһилиэкке үрэгар кыттарга ох курдук оҥостуохтара. Роман Савинов, Лена Петрова, Семен Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.